Kei te whakanūnū te kapa Waka Ama o 2000 mō ngā whakataetae Waka Ama o te Ao ka tū ki Ahitereiria hei ngā wiki e rua e tū mai nei. I tae atu a Te Okiwa McLean ki tā rātou whakanūnū inapō rā. Hoea! E hoe atu ana ki ngā whakataetae o te ao. Waimarie ahau no te mea i tere rātou ki te waea, ki te rata ki a rātou anō. Koirā tētahi o ngā tino painga o tēnei kapa, ka rere te wairua i runga i te waka i ngā wā katoa. Ko 2000 te īngoa o te kapa nei nō te rohe o Te Matau-a-Māui. He tuatahitanga tēnei mā rātou ki ngā whakataetae o te ao. Hei tā te pouako o te kapa a Gretchen Hema, he pakanga nui kei te haere. Engari i te tuatahi, He nui ngā mahi i konei e tutuki pai ai ō rātou wawata mō tēnei whakataetae. Ehara i te mea ka noho, ka noho noa ki runga i te waka, ki runga i te wai, um, uh, he haere ki te whare hākinakina i ngā ata i mua i te kura, uh, he, he whakapakari tinana ki te, ki te taha o tētahi o ngā pakeke o te karapu o Te Rauoranga, um, ia te rā horoi. Hei te rua wiki karapinepine atu ai te hiamano kaihoe ki te takutai o Sunshine Coast i Ahitereiria. Ahakoa te tauhou o te kapa nei ki tēnei whakataetae kāore rātou i te wehi ki ngā uri o Tahiti, ko rātou nei ngā toki o tēnei hākinakina. Ko te whāinga kia haere atu ki ngā whakataetae, kia mataku atu ērā atu tīma, ērā atu me kī whenua ki a mātou. Me te whakapono nui a te kapa nei ka eke rātou ki ngā taumata angitu o tēnei whakataetae. Kei a mātou te ihi me te wehi kia whai i tētahi mētara, nā te mea e hia kē ngā marama kua whakangungu mātou mō tēnei. Te hāpai i te mana o Kahungunu ki tērā, ki tērā ātamira o te whakataetae o te ao. Mātua rā ko tērā. Mō nāianei he whakangūngū te mahi a te kapa nei kia pakari ai rātou mō te taiopenga nui whakaharahara o te ao waka ama. Te Okiwa McLean. Tairoa 34 2000. Te Karere.